Hello, ma khobor? Nang le pore pai khna koi? Ale moha bo pore ya kho. Makma syllabus wngkha mo ano sisa WhatsApp ni hui gede. Ale thai ha bo pore ya kho, arphuh kok mayo, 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 mayo. Sak pho wane chale. Ta poriska de, je khe pho WhatsApp ni hui de. Ho skang pore pho mayo kokroi. Do. Te satham khe exam. Tini le sasung boi rao kholom nai gra nai se. Boi la pai gana. Thik khe pore gra nai tini le. Tini pore mo cha, boskang nang ni gana. Bo, ai, ma syllabus re ha. Call khe mani gana te syllabus re ha. Cha. Pore nai gana. Are? Yes, koro pho. Sorry. Pore nai je khe pho, yes, ko sisa rai gana, 2 minute khe ra pai. Khe nail cutter la gana, nail cutter khe, nail cutter la pai gana. Yes, kura se. Kra khe good student no le yes kura no pai. Ma, ang ba no samung rao pho khe ya. Sro, chuo chao berai yo, phone sisa nai yo. Yes, kura pho bekhe office tu. Ba, aini asuh yes ko naithoma. Bono ang to nail paint khe khe. Pore nai pho nang tong. Nail paint khe khe na. Nail paint. Nail paint, nail paint. Nail paint laga na. Ma, phone khe na. Ui. Ang Sonibar bazar, Ambasa bazar wo se. Khra khe ma chao, khe ma paima lanai bo. Pink colour rao bai ang phone chang ya. Amo no se rang 20 taka saima tena na exam ri tha bo le. Ambasa bazar ni nail polish chak khe ma paila ni. Tale sisa pore phi nai gra na. Pore mi ya, pore mi ya. Are, oily face. Ma, amsa gonta pore hoih mi. Oh my God. 5 minute 45 second pore ha. Uff. Aina sa naima hai kane. Aini khang wo pimple rao de karo ang aina bera tongmo le. Wow, oh my God. Pimple phai tha mi. Oke, mai ni, ako pore nang. Lipstick. Nail paint bo pink colour pho hing khe Lipstick red color pho chang. Sisa photo rao click khe ni gana ansa ansa. He, marok chomak chomak khe. Blusher se ri ma, makeup sa khe phi ni gana, makeup phui te photo la ni gana. Hai, toni khna no pho ni. Phu ni gana. Brush pho malai ya bini bo khe. Yak bai ri na, bosi phi nang yak bai pho ni. Lipstick. Taoh photo la phi ni khe na. Boi bai la ye. Wow, taoh se khroh koi. Taoh thik ma. Status ri ma chao, WhatsApp status. Taoh sa filter rao ri ma chana. Tongthu na ye natural beauty na kma. Taoh le sisa pore ni gram taoh sisa. Ko, sa time ko lo. O, abo chini class ni broi maha brilliant student khe ma, bung ma chosma hung tong le. Chosma hung bo se mai khna. Chosma hung ye pore nai gano. Porikha le thik khe sini chosma hung ye pore khe ba. Msa msa tong. Abi se number bang khe mai pore nai se ang to. Bo tei keha. Bo bai sra pore ye, bo bai keha syllabus mai khe, bo tei keha bai, true keha syllabus. Mok mok ma nge sisa phu ni gana. Pore gana. Kolom na le. Khorang kaham khe ma pore gra nai. Saraswati ba khorang khna thao khe khna khe se lekha mai rung khe ba. Ya, bo bai. Tei keha bai hung pore ni gana. Tini le betha khe pore hoih ha. Pass, pass. Sa time katha la. Wow, ang tini asuh pore hoih ha, oh my God. Bo taoh sa tongmo khe, khna aichu pore nai. Oh, keha kau. Achoi sibarma bai sa yagmo. Aichu pore khe se lekha mai ou hing ye. Pa chupai hai khe, ang pore nai phuh khorang to to khe, Saraswati mtai ni khorang khna khe no, ang je poremo pa bung aing khrouh ta pai. Keha suh de khna tha ta. Keha pho mthaoh mai se. Pa se je khe pho. Mko, sisa shorts rao snam mai kra no, YouTube wo se. Kotai bo Facebook upload khe mani sa like mai ha la. Status rao sa ri phi nai gra no. Photo te ha boi khe na last chuni skang. Asa lipstick rao chao khe phui mo khra khe acha pore mo photo rao la rao no.